lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Ki arngut ki bru paidbah wa lai luti ha u surok four lane ka Shillong Guwahati da kawi ka kari Hyundai i10, da lait ki nei jia wa sñiawsih hadien wa kawi ka kari sorkar Meghalaya da wan ko nei liang wym toh namo ka wrong side. Ini da jia i ynne ka sngi heipor kamwa 10:30 i step, ha i bynta ka 11 mile ka Jorabat, wei kani ka kari sorkar kawa yudur toh ka Toyota Fortuner, da em deilang wa kawi ka kari ambulance wa synran ka wei ki siren leh. Yeini wa jia da yoh wow ringdur da ka kynthai wa chong hapoh wei da yah da u chynrang kiwa na West Jaintia Hills. Ini i bynta wa jia toh iwa rap dong, heiwa kani ka Fortuner da wan ko cheiliang wa em ka kari Hyundai i10, haduh wa hap ki wow lai charot. Ha ini i jia da em bha ym em i ya tynrah kari. Kini kiwa mut wow chah tynrah da lai ki wow pyntip cha ki pulit ka Umsning Police Station, wei da kyrpad ki leh ya ki paidbah wow wan chakhmat u pyntip lada em wa tip ka yong ka kani ka kari. Oh, what did he do? Oh my goodness, the to na ong. Em lo wan long tu tæ.